إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تبارك وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวในซูเราะห์ อัตเตาบะห์ ในอายะห์ที่ 71 ว่า บรรดามุมินชายและบรรดามุมินหญิงนั้น บางส่วนของพวกเขาเป็นผู้ที่มีความรัก ผู้มีความช่วยเหลือสำหรับอีกบางส่วนของพวกเขา ลา อิลาฮะ อิลลัลลอฮ์ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา berfirman lagi dalam Al-Qurannya, "والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير." อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวในอัลกุรอานอีกเช่นเดียวกัน ในซูเราะห์ อัลอันฟาล เช่นเดียวกัน ในอายะห์ที่ 73 อายะห์ถัดมาว่า และบรรดาผู้ที่เป็นกาเฟรไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น بعضهم أولياء بعض บางส่วนของพวกเขาเป็นผู้ที่มีความรักสำหรับผู้ที่เป็นบางส่วนของพวกเขา พวกเขาเหล่านั้นให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน إلا تفعلوه تكن فتنة หากว่าพวกเจ้าไม่ทรงกระทำ ซึ่งอะไรครับ ซึ่งการให้ความรักความช่วยเหลือให้กับบรรดามุมินผู้ศรัทธาแล้วไซร้ ไม่ให้ความรักที่แท้จริง ไม่ให้ความช่วยเหลือที่แท้จริง ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่ในสมรภูมิ ที่ได้รับการตกอับจากศัตรูอัลอิสลามแล้วไซร้ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวว่า تكن فتنة มันจะเป็นฟิตนะห์ มันจะเป็นความพังพินาศ มันจะเป็นความเลวร้าย มันจะเป็นการทำลาย สำหรับใครล่ะ สำหรับสูเจ้าซึ่งกันและกัน สำหรับอวัยวะของสูเจ้าซึ่งกันและกัน ตาของสูเจ้า หูของสูเจ้า ลำไส้ของสูเจ้า จะเป็นการทำลายซึ่งสูเจ้าด้วยกัน หากว่าสูเจ้านั้นไม่ให้การมุวาละห์ ไม่ให้ความรัก ไม่ให้ความช่วยเหลือ ไม่ให้การสนับสนุน ให้กับพี่น้องของสูเจ้าแล้วไซร้ สูเจ้าจะได้รับการทำลาย อย่างเช่นที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ لا إله إلا الله في الأرض وفساد كبير จะเกิดการทำลายความพังพินาศในโลกใบนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับการสูญเสียในตัวของสูเจ้า แต่สูเจ้านั้นจะได้รับการเสื่อมเสียซึ่งโลกใบนี้เช่นเดียวกัน لا إله إلا الله وفساد كبير และจะเกิดซึ่งฟะซาด การที่ออกจากความเป็นจริงสู่ความเลวร้าย ออกจากการตออะห์สู่การเป็นผู้ที่ให้การทรยศ มนุษย์หลายคนจะไม่ได้รับซึ่งการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ มนุษย์อีกหลายส่วนจะได้รับซึ่งการซอเลม จะได้รับซึ่งการอธรรม เนื่องจากว่าสูเจ้านั้นไม่ได้รับซึ่งหน้าที่นี้ สูเจ้าไม่ได้เป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์ สูเจ้านั้นไม่ได้เป็นผู้ปกครองของแผ่นดิน และสูเจ้าจะได้ดูว่า وفساد كبير มันเป็นการเสื่อมและทำลายโลกใบนี้ ซึ่งการเป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮุ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสูเจ้าได้รู้ว่า วันนี้ วันที่มุมินผู้ศรัทธาไม่ได้เป็นผู้ปกครอง โลกได้รับความอธรรมเช่นไร لا إله إلا الله لا إله إلا الله วันนี้เราควรตระหนัก Keno ado risau, keno ado fikir bahawasonyo Isle tok dapat pege rayah, tok dapat pege kekuate hari ni lagu mano ummah al-Islamiyah keno duduk dale kezalime hok ore Yahudi, keno duduk dale gapo tu, buat wi ore Isle kito di mano-mano tempat tok dapat ado kuaso, keno dapat zalim, bunuh akan anok bini mereko, bunuh akan gapo tu, semuo anok-anok bini mereko ataupun ghumoh-ghumoh mereko wak yo demo tu tok dapak ado kuaso di atah bendo-bendo yang mereko milik. Bahke oghe Isle semuo tu kito buleh tengok bahawaso cerak mereko itu duk dale ความอ่อนแอ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hari ni, harakatu Hamas, oghe ti duk buak gapo tu jadi wakil oghe Isle semuo, เป็นผู้แทนในการสู้รบของบรรดามุสลิมผู้ศรัทธาทั่วโลก Hari ni tubik ป่าวประกาศ, maring 45 tubik ป่าวประกาศ kato, hari ni ummah Isle tok dapak duduk peseng duk doa doh. Ambik air mato mai ngalih, royak ko Tuhe sajo. Tok buak gapo lasung ataupun buak bui al-madiyah ataupun ให้วัตถุ ให้กับ gapo tu harakah Hamas ทำการต่อสู้เพียงผู้เดียวไม่ได้แล้ว ในวันนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกประโคมอย่างรุนแรง Keno bom dale setiak tepak, dale setiak maso. Sapa hari ni ummah Isle di Gaza, ระยะทาง ataupun masafah dale 40 kilo sajo, duk jala gi taning, oghe ummah di situ berjuto-juto duduk di situ, keno bom tiak-tiak hari, setiak maso. Hari ni bom ประโคมเข้าไปแล้ว ที่ถูกประทุเข้าไป 50, gapo tu? 50,000 tan. La ilaha illallah. Kalu kito tengok nge mato lagu mano adik kakok kito duk sano? Lagu mano adik kakok kito สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ Hari ni buleh ko kito doa sajo? Buleh ko kito hata duit sajo? Bahke hok tu ialah aqallul wajib, bendo yang jadi kure-kure kuaso hok kito buleh buak. Tapi hok sungguh kito hari ni tok pade doh nok duduk taro tu sajo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hari ni Hamas mitok tulung semuo oghe Isle kito, suruh tuka daripado air mato wak wi jadi daroh. Hari ni kito keno tupoh daroh. Mari usaho buak, kalu kito buleh turung dale mede peghe, keno turung. Ini adalah bendo hok adik kakok kito di sano tu ทำการเรียกร้อง kito hari ni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Subhanahu wa Taala berfirman dalam surah At-Taubah, ayat kata, قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم. Allah Subhanahu wa Taala ayat kata, suruh bunuh akan mereka. يعذبهم الله, pah tu Allah nok bagi azab kepado mereka. Dengan gapo? بأيديكم, dengan tange-tange hok puok mung. ويخزهم, dan Allah จะให้ความตกต่ำให้กับพวกเขา وينصركم عليهم, dan Allah Subhanahu wa Taala juga จะมอบซึ่งชัยชนะให้กับสูเจ้า ويشف صدور قوم مؤمنين, dan juga Allah Subhanahu wa Taala wak wi hati-hati hok oghe berime, hok duk raso kato sakiknyo, sakiknyo. Adik kakok kito duk keno bunuh di sano, ghumoh adik kakok kito duk keno paco. Raso kato hati mereko dapak sia daripado perbuate hok najis tange-tange Zionis hok duk wak hari ni. La ilaha illallah. ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء. Dale เหตุการณ์ต่างๆ Allah Subhanahu wa Taala, bilo Allah Subhanahu wa Taala ทรงกำหนดแล้ว ทำให้มี ibrah, ทำให้บทเรียน ทำให้มี hikmah, wak wi jadi banyok oghe Isle dapak bertaubah dale เหตุการณ์นั้นๆ والله عليم حكيم. Allah tahu kato เหตุการณ์นี้จะตั้งเมื่อไหร่ จะให้เกิดที่ไหน Allah tahu. Hakim, dan Allah Subhanahu wa Taala มี hikmah ในการกระทำของพระองค์ Nok wak wi kito semuo jago. Kato si kito hari ni duk dale gapo? Duk dale azab. Kito hari ni tok jadi khalifah Allah. Kito hari ni duk dale ความต่ำต้อย. Bangunkanlah oghe Isle. Jadi tue hok dunio ni mai ปกครองซึ่งอาณาจักรของ Allah ที่ Allah Subhanahu มอบให้ ให้เรานั้นได้ทำการสร้างสรรค์บนโลกใบนี้ Hari ni kito tehok amanoh ni. Allah duk kacau gerok kito. Wak wi kito raso kato keno jago. Keno jago wahai ummah Islam. Keno jago wahai hamboku. Hari ni kito tok dapak bangung lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bahke เหตุการณ์เหล่านั้น ทำให้เราได้ตื่น แต่เรารู้สึกตื่นหรือยัง La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan Allah Subhanahu wa Taala royak dale surah Al-Anfal ayat yang ke-72 kato, "وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر." Kalu puok yo oghe hok duduk keno tindah daripado oghe kafe, mitok tulung kito, wi masuk dale สมรภูมิ, mitok kito dale harto ataupun mitok อาวุธยุทโธปกรณ์, mitok gotu, mitok goning, فعليكم النصر. Kito keno bagi pertulunge kepado mereko. Gapo? Wajib untuk kito bagi pertulunge kepado kito, buke sunak. ما لا يتم واجب إلا به فهو واجب. gapo hok tok tunaikan, tok bagi sempurno kepado bendo hok jadi wajib, bendo hok Allah royak tadi tu, fahuwa wajib, bendo tu jadi wajib untuk kito. Jange duk raso kato kito duk sining, adik kakok kito duk keno tindah sano, kito sini tok doso. Bahke bendo tu jadi fardul kifayah untuk semuo ummah Isle, wak wi ore kakok, adik kakok kito semuo di sano tu ได้รับความปลอดภัย La ilaha illallah. Hari ni selagi mano adik kakok kito sano ยังไม่ได้รับความปลอดภัย ยังอยู่ในสภาพนั้น ตลอดระยะเวลานั้น ummah Isle semuo duk dale doso. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Keno tahu bahawasonyo kito semuo adalah amanoh, ado amanoh di atah bendo yang duk berlaku di Palestin, di Gaza. Hari ni kito semuo keno pakat usaho wak wi kito ni dapatเป็นส่วนหนึ่งในการสู้รบนี้ Sebab peperange ning buke peperange peseng berlaku di mano-mano tempat. Buke supo nge berlaku di Vietnam, buke supo nge berlaku di tempat tu, tempat ning. Bahke peperange ning adalah peperange di antaro agamo dengan agamo. Buke peperange peseng maslahah, buke peperange peseng ผลประโยชน์ทั่วไป แต่เป็นสงครามระหว่างศาสนา Keno wi tahu molek bahawaso ore Yiu Zionis tok dapat kaloh dale สงครามนี้ Kito hari ni duk raso kato takpo ko, tok bagi usaho wi jadi sungguh kepado adik kakok kito sano. La ilaha illallah. Pah tu gapo hok kito buleh wak hari ni? Bendo mulo-mulo kito keno raso kato, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Keno raso kato kito ni tinggi. Kito ni dapat kemenange. Wa antumul a'laun, puok mung lebih tinggi daripado seteru mung. In kuntum mu'minin. Kalu kito tu jadi ore yang berime kepado Allah Subhanahu wa Taala, ที่มีความสัตย์จริง Arti kato kito keno usaho lah. Keno usaho wi wa antumul a'laun. Keno wak lagu mano wi kito hari ni dapat duk di tempat tinggi di situ yang Allah Subhanahu wa Taala royak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang pertamo kali hok kito keno wak, aqallul wajib. Kure-kure kewajipe hok kito keno wak. Allah Subhanahu wa Taala kato, "Infiru khifafan wa thiqala, wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." So kito usaho wak wi Isle dapat kemenange dale สมรภูมิ khifafan wa thiqala, walaupun bendo tu nok ringe, walaupun bendo tu nok berat, walaupun ต้องมีการเสียชีวิต walaupun ต้องมีการสูญหายซึ่งทรัพย์สินอย่างมากมาย walaupun nok gitu, nok gining, Tuhe kato wajahidu, จงต่อสู้ wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, dengan duit hok puok mung, dengan diri hok puok mung. Keno ต่อสู้ ทำการต่อสู้ Pah tu Tuhe sebut kato bi amwalikum wa anfusikum. Sebut duit dulu, sebut harto dulu. Suruh ambik duit kito wi buat cadange untuk nok dapat mene dale สงครามนั้นๆ La ilaha illallah. Pah tu Tuhe lagi kato, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Kalu kito tok ambik duit kito masuk dale สมรภูมินี้ masuk dale สงครามนี้ kito tok akan jauh daripado azab Allah Subhanahu wa Taala. Tunjikum min adzabin alim. Tuhe royak kepado ore berime dengan sifat gapo tu? มีความเมตตา kato nok ke dok, aku nok tunjuk wak wi mung ni dapat jauh daripado azab aku. Tunjikum min adzabin alim. Gapo? Tu'minuna billah. Yang pertamo kali keno beriman dengan Allah. Tu'minuna billahi wa rasulih. Pah tu beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pah tu lepah dari tu gapo? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bagi mujahadah ทำสงครามด้วยการเงินทองที่สูเจ้ามี และตัวที่สูเจ้ามี Sebut duit dulu, sebut harto dulu. Hari ni kalu tubuh kito tok gi, duit kito keno dapat gi. Duit kito ต้องdapatทำการสนับสนุน adik kakok kito sekure-kurenyo. La ilaha illallah. Pah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam royak lagi untuk nok wi kito buat cadange dari สงคราม ning. Royak kato, "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza." Barang siapo yang buat cadange, buat persiape untuk กองทัพ Islam, wi ado cukup dan ado kifayah dale การทำสงคราม Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, faqad ghaza, เขาได้ทำสงครามแล้ว La ilaha illallah. Pah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "Man khalafa ghaziyan fi sabilillahi bi khairin faqad ghaza." Barang siapo hok tok leh gi dale สมรภูมิ pere diri, pah tu ruduk wak gapo? Bagi keselamate kepado adik kakok hok ruduk di rumoh ore tino, anok-anok, ataupun ambik duit gi ruduk di mano tempat, duo tempat tu, dale สงคราม ataupun ทำการรักษา ore-ore hok duk rumoh, sebab mereko itu gi ทำสงคราม tadi tu, faqad ghaza, Nabi kato พวกเขาได้ทำซึ่งการสู้รบแล้ว Hari ni, bendo hok kito buleh wak, kito keno buat. Keno buat. Wi buleh suk-suk hok kito buleh buat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hari ni keno tunjuk kato kito adolah ore yang Islam yang bagi ba'duhum awliya'u ba'd. Pah tu kito hari ni yang raso kato การให้กำลังใจ kepado ore Islam kito samo di sano tu, jadi melekeh-lekehkanความรู้สึก hok kito. Raso kato takdok keno wi, ore kito di sano tu kuat. Buke gitu, tapi ore Islam ni adolah ore yang mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad. Kalu sakit mano, tange gi situ. Kalu sakit mano, tok dapat tido. Kito hari ni keno ให้ซึ่งกำลังใจ. Kok mano caro wak wi adik kito sano tu, adik kakok kito sano tu raso kato yo tok keno ทอดทิ้ง, wi duduk sore. Boh ke kito usaho di sini semuo ni untuk nok wi mereko semuo tu dapat selamat dan dapat bene. Hok ni adolah bendo yang penting hok kito keno buat. Bendo yang keduo. Bendo yang ketigo di antaro bendo hok kito buleh buat ialah al-muqata'ah ataupun ทำการบอยคอต. Boikot ศัตรูและสินค้าของศัตรู. Bendo ni walaupun napok kato bendo tu lekeh, tapi bendo ni ให้ผลกระทบอย่างมากมาย kepado ศัตรู Islam. Sapa ko New York, รัฐมนตรี tubik mai ประกาศ kato, barang siapo yang ทำการบอยคอตสินค้าของอิสราเอล เราจะทำการบอยคอตเขา. Hari ni ado satu syarikat ataupun บริษัท ที่เป็นบริษัทกาแฟ ได้รับผลกระทบแล้วอย่างมากมาย. Kalu ti เป็นเงินไทย samo denge 4.2 ล้านล้าน 4.2 ล้านล้าน บาท. Satu syarikat sajo yang ได้รับผลกระทบ daripado การมุกอตอะห์ ataupun การบอยคอต. Tok kiro bendo lain lagi. Satu syarikat sajo. Pah tu lagu mano kalu ummah Islam pakat tok ambik, tok beli, tok สนับสนุน dale bendo-bendo hok jadi, bendo-bendo hok jadi harto ataupun bendo-bendo hok jadi สินค้า hok Jew ataupun ผู้ที่ให้การสนับสนุน Jew. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalu kito tengok, kato bendo-bendo setiap perkaro hok mereko buat tu, banyok-banyok perkaro untuk ทำการสนับสนุน ore Yahudi dan negeri Zionis. Sapa ko Pepsi, kalu kito ทำการ terjemoh di antaro ความหมาย hok yo ที่มีการคาดคะเนไว้ก็คือ setiap duit hok masuk gi beli สินค้า Pepsi ni ทุกสลึง wi jadi gapo? Wi jadi การ save, การปกป้อง การรักษา bino negeri Yahudi. Hok ni adolah kalimoh hok แปล จากคำว่า Pepsi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pah tu bendo hok kito tok leh tinggal ialah kito keno doa kepado ore Islam di sano. Denge sebab Syekhul Islam Ibn Taimiyah royak kato, "Wal muslimuna fi masyariqil ardi wa magharibiha qulubuhum wahidatun." Ore Islam walaupun nok duk mano, duk di gapo tu, ภาคตะวันตก หรือภาคตะวันออกของโลกใบนี้ qulubuhum wahidah. Hati mereko satu sajo. Muwaliyatun lillahi wa li rasulih. Bagi การภักดีต่อ Allah dan Rasul, wa li ibadihil mu'minin, dan jugo bagi muwalah, bagi ความรัก ความภักดี kepado ore-ore berime. Mu'adiyatun li a'daillah, ทำการเป็นศัตรู kepado ore-ore yang bagi ศัตรู ต่อ Allah dan Rasul, wa a'dail mu'minin, dan jugo jadi ศัตรู kepado ore Islam. Gapo tu? Wa qulubuhum as-sadiqatu wa ad'iyatuhum as-salihah. Pah tu hati mereko ที่มีความสัตย์จริงในความรัก wa ad'iyatuhum salihah. Pah tu hati mereko yang duk gapo tu munajah Allah Subhanahu wa Taala sokmo-sokmo denge hati mereko sungguh mito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi gapo? Hiyal askarul ladzi la yughlab. เป็นทหารที่ไม่สามารถที่จะทำการพ่ายแพ้ได้ Wa jundul ladzi la yukhdzal. เป็นทหารเช่นเดียวกันที่ไม่สามารถให้ความต่ำต้อยได้ Fa innahum ta'ifatun mansurah. Mereko itu ialah ore-ore ที่จะได้รับซึ่งชัยชนะ ila yaumil qiyamah, จนกระทั่งเกิดซึ่งวันสิ้นโลก. Ini adolah bendo-bendo yang kito keno buat di antaronyo. Kalu kito buleh masuk dale สมรภูมิจริงๆ, itu adolah wajib hok kito. Kalu kito tok leh masuk dale สมรภูมิจริงๆ, bendo hok kito buleh wak duk dale dairah, วงกลมที่เราสามารถทำได้, kito keno buat sapa kito ni lepah daripado soale hok Allah Subhanahu wa Taala akan soal kito di hari kiamat, denge sebab qadiyah bendo-bendo duk berlaku hari ni ni adolah amanoh untuk ore Islam semuo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. أقول ما تسمعون وأقم الصلاة.